Uwielbiam letnie poranki, gdy mogę wstać o świcie wraz z budzącą się naturą. Lubię spotkania z przyjaciółmi, z najbliższymi, czy nasze babskie spotkania na plotki. Gdy zdarzy się gorszy dzień, uspokaja mnie tylko jedno. A wszystkie te momenty łączy moja słodka kawa. Odkryj 7 zmysłów z ekspresem EQ7+, marki Siemens. Weź udział w najbardziej zmysłowym konkursie filmowym i wygraj 10 000 złotych, ekspres EQ7+, oraz roczny zapas kawy. Wejdź na www.7zmysłów.pl.